Good morning and welcome to the Chairman Television Station, Wazobia TV, on top Star Times Channel 195. And this na the ogbonge only democracy wey dey on top of television as e take concern politic matter as e dey hot. Every weekday from 10 go reach 11, we dey discuss all the topic wey dey comot smoke inside Nigerian politic arrangement. Talk am the way wey the thing be, so that those wey the matter concern go take the necessary action wey go move our country forward. My name na Ezugo Chukwuote, and as usual, I no dey alone inside studio. I dey with my brother wey sabi well well as e take concern politic matter as e dey hot. Yes, na another beautiful Thursday we don carry come before now on the program As E Dey Hot, that ogbonge political program wey dey at least, wey dey give na information on political activities wey dey happen both for the local o, the state o, and the federal level. Yes, we go open our phone line for una to also do wetin, contribute for the matter. Very interesting matter wey we get for una today. Very sumptuous matter wey we get for una today. When that time reach, my name never still change. My name na Nkubi, and this na As E Dey Hot. Sharparly, sharparly, we go start wetin we dey discuss today and take am back to the day wey the thing take start. Last week Thursday, exactly the 10th of September, organized labour, that is the ogbonge joint body of all the workers dem for inside this our country, Nigeria Labour Congress and Trade Union Congress, dem stage march to show support and solidarity to our Presido Muhammadu Buhari. Say im government don decide say dem wan roll up their sleeves, flex their muscle, pursue corruption comot for inside this our country. For all the state capitals wey dey for inside our obodo and also for Abuja, dem gather to talk with one voice. E get one talk wey dem talk wey make plenty people talk say, "Hey, we go take this matter serious." Dem come and talk say corruption na im be the papa and mama of all the problem wey we dey face for this our country. And all the people wey dey chop your money, my money, our country money, say the only punishment wey fit them na capital punishment. Wetin be capital punishment? Anybody wey dem catch say e chop money wey belong to all of us, the person must die. Plenty people see this thing talk say yes, say if we no put this kind punishment, people no go behave. Other people talk say no, say two things are involved. If we no look the second thing and we dey kpai these people, say we no go go anywhere. On top of As E Dey Hot, we go drop am down, throw our phone lines open, talk am, talk your mind, so that those wey the matter concern go take the necessary action. Yes, going by the fact say yes, corruption na one of the major issues wey we get for obodo Nigeria, and going by the fact say even right from this dispensation, this democratic setting, we never even see any, at least any transparency in the quest to fight corruption. And na im prompt all these argument, na im prompt all these talk from NLC and then TUC to say no, the best way to make sure say we get rid of this thing na to do it, na to bring in capital punishment into the law, so that at least that one go even make people fear. Even the TLC, the NLC chairman wey be Oga, that is Oga Ayuba Wabba, even come make am very clear say if capital punishment fit, dem introduce am and dey work elsewhere, like a country like China. So, and if we see say yes, dey work for China, wetin be that wey go stop us from not implementing it here? For us to also see say that transparency wey China get, wey other countries get, wey also wey get the law. So why we no fit bring am here to also see say yes, at least e go work for us and things go fit work the way everybody want am? I mean, to me, I no go give my own opinion on this. Na Nigerians go react over this, because, but TUC and the NLC don come out. They don lead the march. Say, look, this is the best way to make sure say we fight corruption. This is the best way to make sure say at least we get transparency in our government. This is the best way to at least make sure say development come in every sector, because once corruption no dey, once government dey give them the responsibility, they will fit at least spend the money on every relevant project, every relevant things wey they go need to channel the money to. And na this only way they feel say be the only way go make this thing work. Well, for me, anybody wey decide say corruption na bad thing, and make we pursue am for comot for our country, na person wey be say im head get oil, e dey think well well. Because if we trace all the problems wey we dey face for this our country, na corruption na im be the foundation. But dey inside. But again, I go say, but if we dey look problems, make we look am from head to toe. Make we no allow our emotion be cloud our sense of judgment and reasoning. Make I see the emotion. Na the reason why I talk am. I talk am like this because say, under the government of Chief Olusegun Obasanjo, we come out with the Economic and Financial Crimes Commission sake of say we don reason am look say, ah, Corruption na very, very serious, I go speak English, na anathema for our society. But if we check am from when we start the EFCC till today, e just be like say we no dey make any progress. We don carry plenty people go court. Some of them, they don convict them. Some people, they don use through plea bargain. They don collect some people assets. Some people don return money. The people they convict, how many of them? But we never reach anywhere. My own argument now na say the world dey shift from capital punishment. The world don look say instead of make we dey kill people, make we put wetin oyibo people dey call deterrent. Wetin be deterrent? Wetin go make am dey very, very difficult for anybody to carry biro, sign big money wey belong to all of us, comot. He don know say, okay o, we get one system wey be say, at the end of the day, if I check the technicalities for court, I go go from small court reach Supreme Court. After so many years, the case go settle. If you kill everybody wey dey corrupt from now till tomorrow, and you no check all the places wey be say people dey follow thief money for this country, we no go make any progress. So for me, and based on my position, and I dey join wetin the Nigerian Bar Association, the ogbonge join body of all the people wey know law for this country talk, say make we use deterrent, make we plug loopholes, make we block leakages, so that we no go get situation wey be say tomorrow, if we like, make we kill everybody. But Chukwudi, may I ask you a question? If people still find ways to dey thief money, dem go dey thief money. Arrest my case. Make I ask you one question. You say make we block loopholes wey people dey steal money from. Okay, and what if eventually these loopholes na say na dey try block am, block am, block am, yet money still dey miss? Na im be say, dem still dey steal am. Wetin be the next phase of law wey we go bring, wey go make sure say we put an end to this thing? Na im be say the person wey come out talk say he wan fight that corruption no sabi wetin he dey talk. Chukwudi, make I give you example. Options dey for this thing. For Nigeria, options dey for this thing. For the agricultural sector, e get the thing wey dem dey call the fertilizer racket. Under the government of President Goodluck Ebele Jonathan, he say, "Oya, make una give me comprehensive plan." Agriculture na sector wey be say everybody for this country, dem dey chook eye inside. People wey be experts come talk say, if we fit check middlemen, deal directly with the farmers, e go dey easy for people to come collect fertilizer, pay better money, rather than situation wey be say somebody go just sit down for office, dey chop all the money, dey follow backyard, dey collect things. And we see say we were able to save billions in dollars. So na common sense. If you wan fight corruption, no be force, force, kill, kill. Even China wey you mention, well, excuse me. Okay, beautiful. Thank you. Because China wey I mention, bear in mind say China was once a third world country. Thank you. Before now, but when all these things come into place, we come dey see gradual change. Right now, China dey among the first three largest economy for the world. And at least we don dey see the progress. And part of wetin bring this progress, na the fact say dem bring laws of this kind into place. No be corruption make China third world country. No, no matter, these are still part of it now. After the Second World War. These are still part of it. Na collective we make am. China suffer plenty loss. But the leader wey dem get, Mao Zedong, he come look China, come talk say, "Make we fashion out great plan for China." The Chinese society suffer well, well for so many years before dem reach the level wey dem dey today. Our situation and China own no even be the same thing. Because first and foremost, for population, China does Nigeria by far. Yes. For size, China does Nigeria by far. For complexity for society, China does Nigeria by far. Our own problem na say we get group of people wey don look say if we put the right thing in place, we no go dey see some kind money wey we dey see. Wetin dem dey use the money do? Buy property abroad, send their children go study for abroad. Meanwhile, people dey this country wey dey suffer. I advocate, just like the Nigerian Bar Association, the ogbonge people wey sabi law for this country say, e dey very, very simple. We no need miracle worker. No, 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 Excuse me, let me land. Let me land o. Because e simple na like word, and e dey very simple to use the word simple. Okay. Because the main thing na to implement this make we see am. That China wey you mention here now, say dem dey put death penalty. The thing don eradicate corruption comot for China. E don eradicate corruption comot for China. Wetin still dey happen for China? People no still dey engage in corrupt practices for China. But still, every day dem no still dey catch people. Even in that country, did dem dey advance? Upon say who tell who, where, dem dey advance? Where advancement no dey? Wetin dey talk? Nigeria no dey advance. Okay. The way wey we dey before, na so we dey. Chukwudi. Na still under military government we dey. No be democracy we dey. Okay. Even with the democracy, I join the Nigerian Bar Association, the ogbonge join body of people wey sabi law for this country. Say make we E no be to kill anybody. First time, okay, make I give you. Okay, may I ask you one question? No be say, look, the major thing say capital punishment na to kill. I know. No where you wan bring am from. Capital punishment na to kill. Na to kill. Nkubi, wait. See, if you thief money, no, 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 no. If you thief money, I no wan forget. No, if you thief money, because na the example I wan give. Na only me and you dey here. Na only you have use the example. No, no. Because na my example. Na the example I wan give. If you thief money, no, it's my example first. Allow me talk. If you thief money, if you thief money, and dem come catch you, and dem come catch you, shey dem go catch you to say you wan hand the money over? Meanwhile, the money wey you thief, you don hide am under bed. You be like person wey be say you dey hide things inside pot. If the money wey you thief, you don hide am under bed, hide am inside pot, dig ground, dig hole for ground, put am inside. You don come inform your guys dem, the Jeff, the Edugbodo, say, "Omo, this money wey I thief for government, see where I hide am." We wey be say we be the people wey we dey fight for justice, we come catch you, come carry you go court. Court come look all the money wey you thief o, and you be like person wey be say if you wan thief, you go thief big money. Let's just say, make I no talk say you thief big, you thief money, but e no too big, but you thief money. If court go talk say, "Oya, Nkubi o, you thief so so money," God forbid o, but I just use am say you are going to face capital punishment. Your guys dem, that is your goons wey you don already tell say, "Ah, money dey this place, money dey this place." How they go look say, "Hey o, Nkubi, hey ya, hey ya." We come carry you, kpam, come carry capital punishment put for your head. This your goons dem wey you don already tell where the money dey. Dem go enjoy the money, abi dem no go enjoy the money? Make we look successful models. You dey call China, why you no call USA? You dey call China, why you no call France? You dey call China, why you no call Germany? These countries, they don use successful models. Check corruption, reduce am, and they dey get their money back. Chukwudi. Chukwudi. It was an example. Chukwudi. It was an example. Chukwudi, how many times I call you? You call me like, e reach, it was an example. You want me prostrate for you? Na example I give now. See, your life, eh? You know say I dey bring my voice down. Your life, eh? Your life. Your life. No ever. I dey tell Nigerians, make the Nigerians dey see me, dey warn you now. No ever accuse me of corruption, say I steal money, or dey take me do example. They even bring my own goons inside this matter. Say if I tell them, wait, wetin wan bring all this rubbish now? But na example now. And then I wan use you do example, no allow me to use example. You come take me do example, even come carry the example, go beyond this thing. Come dey call me thief. As a matter of fact, now, wetin don come here, say, e even dey tell me say, I look like somebody wey say if I go steal money, I go steal am in a way be say fear go even catch people. Me. So I just look, I use intelligence, you look am o. Hey. No vex, abeg, na example. I just give example so that Nigerians go really understand wetin we dey talk. Nkubi, you sef, you agree with me say, no be, see, corruption na bad thing, all of us know. But make we look other countries, the way wey dem take fight against corruption. These countries dem, No, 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 don't do it. I never talk finish. You say, you still get liver to talk. Wetin be that? Allow me talk. I want to reason with you. Don't reason with me. I don't want your reasoning. Hold your reasoning. Let your reasoning stick to you. Let my own reasoning stick to me. Na the example still dey vex you. Why no go vex me? You look me finish, you hold me. Me say, even before, when my parents born me, they know say this boy is divine to be a very good son. At least, I dey follow that exemplary life of our Lord Jesus Christ. Now you come. Nkubi. Hey! Let me finish. Nkubi, you thief meat when you small? Chukwudi, no, ask that kind question. No, say the truth, say the truth. You, may I ask you, you thief meat when you small? We are all sinners. No, I'm not a sinner. We are all sinners. I no thief meat. You are not perfect. I no thief meat. As you don talk this thing now, you don lie. If say you mention fish, fish different. I fit say I steal fish, but meat, I no steal meat. Na be say, because you no dey like meat. Chukwudi, even at that, at least I was still clean. But you steal fish. But you, obviously, everything about you defines. Me, I no use the time for it. Make no be say I don dey enter it. Nkubi, but meanwhile, I use you do example. You wan dey carry. Make I now use you do example. If, for instance, make I ask you, in a society wey be say we know say yes, people no go wan say death. In death na one kind big. Hold on, hold on, no society like death. Hold on, thank you very much. And you come say yes, capital punishment dey in place. Eh? And you see say wetin dey prompt capital punishment, if you steal money, and you steal money, yes, they come accuse you say you steal money, they come find out true say you steal money, and they come kill you. You think say that thing no go stir up that fear, that reaction in the minds of other people? A lot of majorities, we know say everybody get the same different mindset o, but majorities go say, "Ah, I no go wan die." As a result of that, make we just live our own life. Make we ensure support this government to make sure say at least things work out. If dem give me money to say make I take run anything, I go run am the way e suppose run am, so that people go fit benefit from am. Nkubi. I no talk say people no go still fit steal, But then, the opportunity of even having a better lifestyle, a better employment, a better economy, a better country go dey better off when this thing is being introduced. Thank you very much. Nkubi, make I take you back in history. At different times for our country, we don get one particular problem wey be say we dey face and we deal with am. Make I no go far. All of us sabi who Lawrence Omayagbon Anini be. Ogbonge armed robber wey dey cause plenty trouble for this world. Nkubi, dem talk say armed robbery, say if dem catch you o, dem go tie you for bar beach, dem go shoot you. But that thing no still stop armed robbery because some other problems dey our society wey dem no treat. Chukwudi, wetin you say prompt armed robbery in the first place? I go answer the question. Make we take, okay, thank you. Oga Chile. Okay, Oga Chile dey call us from Port Harcourt. Good morning. It's been a while. Oga Chile. Hello? Oga Chile. Ah, we don lose Oga Chile. Abeg, Oga Chile, we know say you don tell, tey wey you call us, call us. But at least, abeg, try call back. But Chukwudi, wetin I try talk be say, No, Nkubi, you ask one question. You say wetin be the things wey dey cause that armed robbery? Yes. Number one, you get plenty Nigerian youths wey dey able-bodied, wey dey strong, but dem no get work to do. Thank you very much. Wait, wait, wait. As a result of wetin? No, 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 that's number one. As a result of what now? Unemployment. Thank you very much. Number one. Caused by what? Number one, number one. Caused by very bad. Number one. Caused by government wey no know their job. Number one. Wey be say na corruption also dey eat them up. Oga Michael from Yaba. Oga Michael, good morning. I don answer your question half. Yeah, good morning, Mister Chukwudi. Good morning, Oga Michael. Good morning, Mister Nkubi. Yeah. Una well done o. Thank you. I say make I call today, contribute for this na matter. Okay. You see this issue of capital punishment, eh? No be bad thing. Everybody go get im own opinion. Some people go say they prefer that particular capital punishment. But to my own, I would say capital punishment in this context no go too dey good. E go too dey barbaric, and there are some other ways wey be say the government suppose to even punish corrupt officials. Wey be say e go be like when you dey alive, you are even useless. It's better for the person to even die than when you dey alive. Oga Michael, give us a typical example. What I try to talk be say, for example, if person steal money wey dem catch am, if the law, hello, if the law now say, okay, make dem collect wetin he steal, and also make dem also collect his own personal belonging wey be say he no even steal, make dem come give am like 25 years max or 15 years max. You know, the person, even though when government collect that money, collect that particular property, personal belonging, come lock am for 25 years, the person go look like say, ah, he for even die as he wey even dey alive. Because that particular moment, he go feel demoralized. You know, wey be say all those things they don collect am, even your own personal belonging. Then they say if they release am after that time, he don become redundant, don become useless. Where you wan come start from scratch, zero. But you think say, Oga Michael, you think say such action or such law go still fit stop people from not stealing money? If we block leakages and plug loopholes. E go deter people because they don collect wetin he steal. They don even collect him own personal belonging. Come go lock am again for 25 years. Shey, if you say no go still stop people from not stealing money? E no go stop. You know say, see, e no go stop people from stealing money. Even the capital punishment cannot stop people from stealing money. Thank you. Okay. You understand? Because the people, even thief, wey be say, I remember that time wey be say when military regime, they dey shoot robbers for tie them, shoot them. Some people for that particular moment wey they come work, they even dey steal again for that. It cannot stop people. Na people's habit. That is, you can't stop people, but at least e go minimize and e go put caution in the minds of public officials. Okay. Thank you very much, Oga Michael, for your contribution. Yes, I know say Nigerians don also Oga Michael don finish work. That time say finish anything. Oga Michael don finish work. Oga Michael was not. Nkubi, Oga Michael brought it from the deterrent. Nkubi, don't give me that deterrent. Don't give me deterrent. Deterrent. Oga, okay, don't give me deterrent anything. Oga, okay, from Calabar. Good morning. Morning, Mister Nkubi. Good morning. Good morning, Chukwudi. Good morning, Oga Oke. I really thank God for the wisdom wey God don give una to dey push our country, Nigeria, dey go ahead by this show. Thank you. Make I drop my own. Chukwudi, my brother, na you get this question. Hello? I dey hear you. If person see your thing, come follow you, dey find that thing. You go fit find that thing? We no go fit find am. You no go fit find am, abi? The reason why we no dey make progress and we no dey make success for corruption for Nigeria be say those people wey dey fight that corruption. Hello? Yes. Those people wey dey fight that corruption, dey corrupt also. So we dey find am difficult to make progress for this corruption of a thing. So I say yes to capital punishment. No, there is no two ways about that. Yes to capital punishment. Ogoke, thank you very much for your contribution. Ogoke say yes to capital punishment. I come take you the example. Say Chukwudi, for instance, if somebody steal your something, if it be your, maybe anything at all, maybe your finest jewel, if it be anything, and the person come dey follow you, dey find am. The person steal am, dey follow you, dey find am. Say the person dey do you good. A typical example. Oga Solomon from Chicago. Okay. Chicago dey inside the United States of America. My people na dey na. Oga Solomon, good morning, sir. Good morning, Oga Solomon. Correct. First of all, Yes. God go hammer talk na head with blessing. Thank you. Thank you. Okay. You know wetin happen, eh? Capital punishment for feel good, eh? But e no go fit work for Nigeria because for this Nigeria, we are divided by tribe and religion. Take for example now, you wan give person wey thief money from southeast or from the east, right? They go say, hey, the whole people go riot, say na our person I wan come kill. Do you understand me? So it would have been a nice step, oh, but e no go fit work. The only thing wey dey na to give them, you know, maximum prison time. Na that one go fit work. If you wan go kill Yoruba man, make Igbo man dey power, make say wan kill Yoruba man, riot go burst out now. Make Hausa man say wan go kill somebody from South South. Riot go still burst. Go say, ah, na our person you wan come kill. Na him first start, na him first dey thief money. So capital punishment no fit work. Oga Solomon. Oga Solomon, all the way from Chicago. E show say that Thank you very much. Your name. Continue to dey watch As E Dey Hot. Make you tell your friends wey dey inside obodo USA say this na the program wey the whole Nigeria dey hear. All of una, una dey do well. Thank you very much. Oga Solomon, you wise, you wise. You don make plenty sense. Our people wey dey for house, una don hear wetin we dey discuss, and people dey call in to talk their own contribution for the matter. Quickly, we go rush enter market. When we go come back, we go continue our discussion on top of another level as e dey hot. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.